Dèan fhèin e! Halò. A bheil fios agad dè seòrsa beathach a th' annam? Beathach fiadhaich a tha a' fuireach ann an Afraga. Beathach mòr a tha tric ri fhaicinn ann an uisgeachan na h-aibhnean. Gu dearbh, siud an t-ainm a th' air, each-aibhne. 'S tha mise a' dol a dhèanamh each-aibhne an-diugh. Nach fheuch thu air còmhla rium? Seo na tha a dhìth oirnn. Dà thruinnsear pàipeir, cairt gheal agus cairt ghlas, bruisean peantaidh, peant pinc is peant glas, sùilean builgeach, peann, peansail, siosar agus glaodh. Cuir an dà thruinnsear air muin a chèile agus geàrr sliseag bho gach taobh. Bu chòir dhut cuideachadh iarraidh bho inbheach leis a seo. An uair sin, paisg aon de na truinnsearan na dhà leth, agus steig e air muin an fhear eile. Seo beul an each-aibhne. A-nise, an rud as fheàrr leam, peantadh. Tha mi a' dol a chur dath glas air an taobh a-muigh de na truinnsearan. Fhad 's a tha sin a' tiormachadh, tha mi a' dol a ghearradh a-mach pìosan airson a chuibhlean agus a chluasan. Feumaidh mi pàipear glas airson seo. Tionndaidh truinnsear a bheul agus peant pinc na bhroinn. Nise, tha fiaclan mòra, mòra aig each-aibhne agus tha mi a' dol gan dèanamh le cairt gheal. Tha iad mòr, leathann agus cruinn. Ceart, a charaid. Tha an t-àm ann do chur ri chèile. Chan e sùilean beaga a th' air each-aibhne, ach sùilean mòra. 'S tha iadsan a' dol an seo. A-nise, fhiaclan. Tha mi a' dol a phaisgeadh ceann dìreach gach fiacail agus le beagan glaodh a steigeadh air taobh a-staigh a bheòil. Thoir an aire mus bìd e thu. Fhad 's a tha mise a' dèanamh seo, nach gabh sinn sùil air na rinn sinn gu ruige seo. Geàrr sliseag bhon dà thruinnsear. Paisg aon de na truinnsearan. Peant glas air aodann agus pinc airson a bheòil. Steig aon truinnsear air muin an fhear eile. Glaodh na sùilean is na cuibhlean air. Cuir cairt na bheul airson fhiaclan. Faodaidh tusa treud each-aibhnean a dhèanamh de dhiofar dathan agus cruthan. Chì mi a-rithist thu airson tuilleadh ealain chruthachail. Nan còrdadh each-aibhne mar seo riutsa, tha fios agad dè nì thu. Dèan fhèin e!